Helo, gwnaethom edrych yn fanylach ar gymorth iechyd meddwl I bobl ifanc, fel chi, yng Nghymru. Adroddiad mawr gan bobl o faes iechyd, gofal a addysg yn dweud nad yw'r gofal iechyd meddwl mae plant yn cael yng Nghymru yn ddigon da. Mae Lara erbyn hyn yn 24 oed, ond pan oedd hi'n iau fe ath hi drwy gyfnod anodd. Pryd o'n i fydd yn ifanc, nes I dioddef chydig gyda phryder, panic attacks, a nath hynna ddatblygu. O'n i'n rili isel, o'n i'n isolated fy hunain, a wedyn mewn ffordd I trio geisio ymdopi gyda'r emosiynau, nes I ddechrau dioddef gyda anhwylder bwyta. Wrth edrych yn ôl, mae Lara yn teimlo y bydde pethau wedi gallu bod yn wahanol iawn, petai wedi cael yr help iawn ynghynt. Yn ôl yr adroddiad, roedd dros hanner o bobl ifanc nath gymryd ran ddim yn gwybod lle I droi os yn nhw angen help. Ond mae yna straeon positif hefyd, ac yma yn ysgol Llangynwyd ym Mhenabont, mae lles a iechyd meddwl disgyblion yn cael lle pwysig. Ni gallu mynd I Llannerch neu Tudor a siarad i'r pobl yna. Ti gallu just cerdded mewn a siarad am beth sy'n mynd mewn gyda'i bywyd. Pob dydd Llun, bydd ni'n cael rhywbeth o'r enw lles Llun, ac bydd y tiwtor ni yn gofyn I tynnu mas y cerdiau mas, ac gwyrdd yw bod chi'n iawn, oren bydd chi ddim yn siŵr os chi'n iawn neu ddim, a coch rydych chi ddim yn iawn. Ti derwen, ti gallu mynd draw, siarad I rhywun neu Llannerch. Helpu ni gyda problemau mas o'r ysgol, dim yn o'r ysgol. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae gwelliannau wedi bod I wasanaethau iechyd meddwl pobl ifanc, ond maen nhw'n cynabod bod lle I wella eto. Mae Lara yn gobeithio drwy rannu ei stori y bydd hi'n helpu eraill. A'r neges yn Llangynwyd yw gofyn am gymorth os ydych chi'n dioddef. Digon o ddawnsio a digon o hwyl. Ymhen 3 mis, mi fydd y 10 lwcus yma yn mynd ar daith I India. Fi ffili aros I dod I nabod Merched Cymru, ond hefyd diwylliant India yn gwbl wahanol I diwylliant yma. Fel rhan o fenter Cymru yn India, mi fydd y merched yma yn teithio I ardal Kolkata, ac yn cynnal gweithdai a gweithgareddau gyda phlant a merched ifanc yno. Mae'n gyfle hefyd I rannu iaith a diwylliant Cymru ym mhen arall y byd. Mi fydd y grŵp o wirfoddolwyr yma yn cyfrannu at waith dyngarol elusen Her Future Coalition, gyda'r bwriad o wneud newid go iawn ym mywydau'r merched. Mae'n jyst yn cyfle anhygoel, actually, profi rhywbeth yn bywyd. Ni hefyd yn ymwybodol bod mae'r sefyllfa yn hollol wahanol, yn enwedig yn yr ardaloedd ni'n mynd I ymweld yn India. A fi'n meddwl bod hwnna'n rili bwysig I actually ystyried bod mae pobl arall yn y byd yn stryglo. Ar ôl proses cystadleuol, y 10 yma o bob cwr o Gymru bydd yn mentro ym mis Chwefror. Oedden ni'n ffodus iawn, yn athne dros 150 o ferched ymgeisio. Oedden ni jyst yn edrych am gwisgedd o bobl I fynd. Oedden ni eisiau profiadau newydd yn nhw, ond hefyd bydd nhw medru gynnig i'r daith hefyd. Da ni'n gobeithio gallu gwneud mwy o bethau fel un i'r dyfodol. Dwi wastad eisiau gwneud gwaith gwirfoddoli, ac I allu gwneud o drwy'r Urdd yw bod o'n hollol ddiogel a bod nhw'n mynd I wneud o'n gyfle anghygoel a bod ni'n mynd I wneud gwahaniaeth go iawn I bywydau'r merched yma. Oedd o'n no-brainer rili fynd amdano fo. Gyda gwaith yr Urdd yn ymestyn o Gymru I wledydd dros y byd, tro'r merched yma yw I nawr I wneud gwahaniaeth yn India. Cymuned pêl-droed I Ferched Cymru, gan Ferched Cymru. Gyda phwyslais ar fwynhad, nod BFC ydy annog merched o bob gallu I fod yn rhan o'r gêm. Dwi'n chwarae pêl-droed I wneud mwy o ffrindiau ac just I cael yn ffit. O'n i'n dod I watcha ffrindiau fi chwarae fosbol, a o'n I eisiau dreinio. Mae'n eisiau rhywbeth amdan cicio pêl-droed. Mae wneud fi hapus ac gallu gweld ffrindiau fi. Mae pêl-droed yn rili pwysig I fi. Mae'n jyst wneud chdi hapus I bethau, a fel yn wneud chdi fel teimlo'n confident. Pêl-droed merched yw'r gamp sy'n cynyddu fwyaf ar draws Ewrop, ac mae sesiynau fel yr un yma yn Mangor yn rhan o gynlluniau ehangach y Gymdeithas pêl-droed I gynyddu'r niferoedd yng Nghymru I 20,000 erbyn 2026. Maen nhw angen cael hwyl, achos dydy bob peth yn gystadleuaeth, ac yr oed yma rhwng 12 a 16, mae o'n oed anodd.
A mae lot o bwysau yn nhw mewn meysydd eraill o'i bywyd. Sa'n ni'n licio gweld lot mwy o nethod yn dod, jyst i gael awr o hwyl. Anghofio am bob peth arall. Gyda llai o bwyslais ar yr ochr gystadleuol yn y sesiynau, mae'n ymgais i drio lleihau nifer y merched sy'n rhoi'r gorau i chwarae yn ei harddegau. Dyn ni'n gwybod bod merched yn dechrau syrthio allan o cariad efo chwaraeon, bol chwaraeon. Tua 13 oed. Dyna beth ydy BFC. Mae'n cymuned bod nhw'n fans, eisiau chwarae, eisiau hyfforddi, eisiau bod yn journalist yn y dyfodol. Mae'r rhaglen hwn yn cwmpysio bob aspect o'r gym. Wrth i gymuned BFC dyfu felly, y gobaith yw y bydd yn ysbrydoli mwy o ferched ar ac oddi ar y cae.